Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Физкультурӑпа спорта аталантарма хушма укҫа параҫҫӗ. Нухрата тивӗҫнисен йышӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен 3-мӗш спорт шкулӗ те пур. Маска, супӑнь, инфекцие чарма май паракан шӗвек. Паян халӑх ыйтакан таварсем. Тухтӑрсем вара мӗн сӗнеҫҫӗ? 250 сӑнар калӑпланӑ Алексей Ургалкин ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. СССР халӑх артистне Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче аса илчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак кунсенче Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси. Ертӳҫӗсен ассоциацийӗ пӗрлешӳ йӗркеленӗ ӗҫлӗ калаҫура Олег Николаев Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртме хатӗрленӗ инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Республика ертӳҫи регионти влаҫ тытӑмӗ бизнеса аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ утӑмсем тунине каларӗ. Раҫҫейри пысӑк бизнесра вӑй хуракансене те кӑсӑклантараҫҫӗ Чӑваш Ен сӗнӗвӗсем. Олег Николаев Мускавра йӗркеленӗ пӗрремӗш ҫавра сӗтеле 50 яхӑн усламҫӑ килсе ҫитнӗ. Региона укҫа-тенкӗ хывас пулсан республика пама пултаракан ҫӑмӑллӑхсем те пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн. Олег Николаев Чӑваш Ен наукӑпа технологисене аталантарма, ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ чухне инфраструктура тума хамӑр хыснаран нухрат уйӑрасса каларӗ. Налук тӳлессинче те ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Шупашкар кӑна мар, ытти хуласемпе районсен те инвестици хывма илӗртӳллӗ пулмалла. Промышленность предприятийӗсем хута янипе пӗрлех ял хуҫалӑхӗнче те, туризм енӗпе те ҫӗнӗ проектсем хатӗрлемелле. Инвестици илӗртес тӗлӗшпе республикӑра нумай пулмасть йӗркеленӗ экономикӑн аслӑ канашӗ те пысӑк калӑплӑ ӗҫсем тумалла. Ӑна Раҫҫей Патшалӑх Думин укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшне тимлекен комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков ертсе пырать. Чӑваш Ен экономикине ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тесе аталану хӑвӑртлӑхне ӳстерекен программӑна хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑна ҫӗршыв шайӗнчи паллӑ экспертсем тишкерсе хаклаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ йӗркине ҫӗртме уйӑхӗнче ҫирӗплетмелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Анастасия Белоногова. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗршывра вӑя кӗрекен саккунсемпе хушусем. Вӗсенчен пӗри ака уйӑхӗнче Раҫҫей Конституцине кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн ирттерекен сасӑлавпа ҫыхӑннӑ. Владимир Путин пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине улшӑнусем кӗртесси пирки сасӑлав иртет. Пӗтӗм Раҫҫейри сасӑлав эрне варрине лексен ҫав кун ӗҫлемелле мар пулӗ. Ҫакӑ патшалӑх учрежденийӗсене те, услам тӑвакан пӗрлешӳсене те пырса тивет. Если работника привлекут к работе... Енчен те сасӑлав кунӗнче ӗҫлеттереҫҫӗ пулсан, ҫак кун ӑна ӗҫ кодексӗн 153-мӗш статйипе килӗшӳллӗн икӗ хут ытларах тӳлемелле е сасӑлав кунӗнче ӗҫлекене урӑх кун канма ирӗк памалла. Кун пек чухне вара ӗҫ укҫин пӗр виҫине ҫеҫ тӳлеҫҫӗ. Тепӗр самант та пур. Сасӑлав кунӗ ӗҫлемелли кун мар. Апла пулин те вӑл уяв кунӗ шутланмасть. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ун умӗнхи ӗҫ кунӗ пӗр сехетлӗхе те кӗскелмест. Сасӑлав кунӗнче ҫын отпускра пулсан та кану кунӗсем тӑсӑлмаҫҫӗ. Налук тӳлекенсем тӗлӗшпе те улшӑнусем пур. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хырҫӑ пухакансен налук тӳлекенсене вӗсен пени, штраф, процентсем пулни пирки каламалла. Хыпарсене телефон ҫине СМС е электронлӑ почтӑна ярса пӗлтереҫҫӗ. Кашни 3 уйӑхра пӗр хутчен ҫеҫ ҫыру яма юрать. Ҫак меслетпе налук тӳлекен хут ҫине ҫырса ирӗк парсан кӑна усӑ курма пултараҫҫӗ хырҫӑ пухакансем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикинчи обществӑлла палатин пайташӗсем те ҫак сасӑлав кунне кӑлтӑксӑр та йӗркеллӗ ирттерсе ярассипе тимлеҫҫӗ. Республикӑра 1157 суйлав участокӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак кашни участокра 5-6 сӑнавҫӑ пулмалла тесе шутлатпӑр. Республикӑра, эпир шутланӑ тӑрӑх, 7000 яхӑн сӑнавҫӑ хатӗрлемере. Ҫак сӑнавҫӑсем кашни суйлав участокӗнче пирӗн тӗп тӗллеве ҫак сасӑлу таса тата тӗрӗс ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешесси федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти тӗп больницӑра онкологи пулӑшӑвӗ паракан амбулатори хута кайрӗ. Вӑл тӗп хулари ҫакнашкал иккӗмӗш центр шутланать. Онкологи пулӑшӑвӗ паракан амбулатори центрӗ Шупашкарти тӗп больницӑн нумай профильлӗ ҫӗнӗ поликлиникинче вырнаҫнӑ. Кунта территорие шута илсе ҫирӗплетнӗ ҫынсене ҫеҫ мар, пӗрремӗшпе иккӗмӗш хула больницине ҫӳрекенсене те йышӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 164 000 ҫын таранах йышӑнма пултараҫҫӗ унта. Центр онкологи пулӑшӑвӗн пахалӑхне лайӑхлатмалла, усал шыҫӑпа ҫыхӑннӑ диагностика ӗҫӗн хӑвӑртлӑхне ӳстермелле. Ҫак центрти онкологсем ӗнтӗ пациентсене сыватнӑ чухне пирӗн больницӑн тӗрлӗ диагностика службипе усӑ курма пултараҫҫӗ тата тӗрлӗ узкий специалистсем те пӗр ӗнтӗ вӗсен консультацине те илме пултараҫҫӗ. Усал шыҫӑпа чирлекенсене амбулатори майӗпе сиплекен центра хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Цифра маммографийӗпе флюорографи, УЗИ, рентген аппарачӗсем, компьютер томографӗ тата ытти те пур кунта. Ҫак центр чирлисене сиплеме кӑна мар, усал шыҫӑпа аптракансене сыхланма та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Тӗнчере алхасакан коронавирус инфекцийӗ кашни ҫыннах ҫӳҫентерет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре те тӗрлӗ енлӗ хушма ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче, производствӑсенче, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти ҫуртсенче санитари тӗлӗшӗпе профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Усал коронавирус чирӗнчен кашни ҫын тӗрлӗ енлӗн хӳтӗленме тӑрӑшать. Урамсенче медицина маскисемпе ҫӳрекенсем, аптекӑсемпе лавккасенче алӑ валли хатӗрленӗ дезинфекци шӗвекӗсене туянакансене тӑтӑшах курни никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Ҫак амака сарӑлма парас мар тӗллевпех медицина ҫурчӗсенче те чирлекенсене ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса йышӑнаҫҫӗ. Врачсем, медсестрасем пурте пӗрре усӑ курмалли маскӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене вӗсем кашни ик сехетрен ылмаштараҫҫӗ. Тата та врачсем, медицина медсестрисем кашни ҫынна пӑхиччен, пӑхнӑ хыҫҫӑн алӑсене сӳпӗнпе ҫӑваҫҫӗ тата ятарласа хатӗрленӗ, алӑ валли хатӗрленӗ дезинфекци шӗвекӗпе сӑтӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӗп больницӑра ҫынсене ансӑр йӗркепе йышӑнаҫҫӗ. Гриппа тата ОРВИпе чирлекенсене уйрӑм пӳлӗмре тӗрӗслеҫҫӗ. 60 ҫултан иртнӗ ҫынсемпе вӑрах чирпе аптӑракансене ҫирӗпрех сӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн хӑвӑрт сарӑлать-ши теҫҫӗ. Пӗтӗм халӑх ҫавӑн пек калать. Мӗншӗн хӑвӑрт сарӑлать вӑл? Ну, редкорах тула тухса ҫӳретпӗр. Пур чухне тӑхӑнмастпӑр маскине, маска тӑхӑнмалла-ха ӗнтӗ. Тӑхӑнмастпӑр-ха пурин чухне те-ха ялта тесе утатпӑр та. Ялта сисӗнсех кайман та. Ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Хӑратать так. Тухса кӗрсенех алсене ҫӑватпӑр. Вот. Мӗн туса питсене, тутасене веҫех ҫӑватпӑр, сӑвӑмнипеле ҫӑвӑнатпӑр. Тӗнчипе алхасакан коронавирус инфекцийӗ пирӗн ҫине те ан ертӗр тесен тухтӑрсем калакан ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Чи малтанах маска тӑхӑнмалла. Ҫавӑн пекех аптекӑра е ытти лавккасенче сутакан инфекцирен хӳтӗлекен шӗвекпе усӑ курмалла. Республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенчи студентсем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Вӗсем килте ларсах интернет уҫлӑхӗ урлӑ преподаватель ярса паракан хӑнӑхтарусене, лекцисемпе практика ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн социологипе лекци пулчӗ. Эпир преподавательтен ыйтусем ыйтрӑмӑр, лекци ҫырса пытӑмӑр. Веҫех ӑнланмалла. Дистанци мелӗпе пулсассӑн та эпир университетри пекех вӗренетпӗр. Кашни преподаватель хӑйӗн предмечӗпе пире килте ӗҫ парса ярать, лекцисене те, практика ӗҫӗсене те парать. Професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ заведенийӗсенче занятисем иртеҫҫӗ-ха. Анчах вӗренекенсене те, пӗлӳ паракансене те ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ, ӳт-пӳ температурине виҫеҫҫӗ. Енчен те ҫын хӑйне япӑх туйсан тухтӑр патне яраҫҫӗ. Шкулсенче те ачасем вӗренеҫҫӗ-ха, анчах тепӗр эрнерен вӗсен ҫурхи каникул пуҫланать. Вӑл вара 3 эрненех тӑсӑлма пултарать. Урок пуҫланиччен вӗрентекенсем ачасен ӳт-пӳ температурине виҫеҫҫӗ, занятисене класран класа куҫмасӑр вӗрентеҫҫӗ. Палӑртса хунӑ экскурсисемпе массӑллӑ мероприятисене вӑхӑтлӑха куҫарнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче санитари тӗлӗшӗнчен те хушма ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Пӳлӗмсене инфекцие пӗтерме май паракан хатӗрсемпе ҫӑваҫҫӗ. Тӑхтавсем вӑхӑтӗнче вара тӑтӑшах уҫӑлтарса тӑраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Пур ыйтӑва та 26 14 14 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Бахтияр Велеев. Хальлӗхе Чӑваш Енре коронавируспа чирлекенсене тупса палӑртман. Апла пулин те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян йышӑну кӑларчӗ. Унта ҫӗнӗ инфекци республикӑра сарӑлас хӑрушлӑха чакарассипе хушма мерӑсем йышӑнни пирки пӗлтернӗ. Вӑл паянтан вӑя кӗрет. Ытти хыпарсем патне таврӑнар. Физкультурӑпа спорта аталантарма республика бюджетӗнчен хушма укҫа уйӑрнӑ. Нухратӑн пысӑк пайне спорт шкулӗсен пурлӑхпа техника базине ҫӗнетме ярӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш шкулӗ реконструкципе юсав валли 132 миллион тенкӗ илӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗ республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. Ӑна 40 ҫул каялла хута янӑ. 2006-мӗш ҫултанпа кунта реконструкци ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Бассейнпа ҫӑмӑл атлетика залне ҫӗнетнӗ. Черетре тепӗр корпус. Кунта сӗтелҫи теннисӗ, ирӗклӗ кӗрешекенсем волейболпа бокс енӗпе хулара пурӑнакансемпе спортсменсем ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Пӗрре пӑхсан ку корпус чиперех пек, анчах та стенасемпе чӳречесем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пушар тухас хӑрушлӑх та пур, ҫавӑнпа та хушма укҫа питех те меллӗ пулса тухӗ. Хура ҫӑкӑрти Шерккей, Айтарти Сентиер, Нарспири Сентнер. Вӑл калӑпланӑ сӑнарсем чӑваш театр ӳнерӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. СССР халӑх артисчӗ Алексей Ургалкин ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче унӑн асӑну каҫӗ иртрӗ. Ҫунатин, мӗне кирлӗ халь мана ҫурт? Чӗрем ҫунать курмасна. Алексей Ургалкин тӑван театрта 45 ҫул ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра пур 250 сӑнар вылянӑ. Кашнинех хӑйӗн чунӗ витӗр кӑларнӑ. Пурнӑҫ чӑнлӑхне сцена ҫине илсе тухма пултарнӑ. Хӑйӗн ӑсталӑхне пӗр чарӑнмасӑр туптама тӑрӑшнӑ артист, аса илет театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Пӗрре ҫуркунне Леонид Агаковӑн повеҫӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльте Алексей Константинович Уртеме ятлӑ пуян ҫын сӑнарне калӑпланӑ. Вӑл выляни халӗ те асрине калать Валерий Николаевич. Кам та пулин Ургалкина сцена ҫине курнӑ пулсассӑн, сцена ҫинче курнӑ пулсассӑн, ун хӗлхемӗ, чун хӗлхемӗ, энергетика теҫҫӗ вырӑссем, ҫавӑ ҫитмесӗр тӑма пултараймасть. Ҫитсе пӑлхатса тӗлӗнтерекен артистсем нумай. Чунне ҫавӑрса кӑларма пултараканни мӗнле-ха ҫакӑн пек ҫуралма пултарнӑ? Сӑнӗ-пуҫӗ, сасси, кӗлетки чӑн-чӑн артист валли ҫуралнӑ тесех каламалла. Ҫӗршывӑмри мӗнпур ӑру, кӗскен, тем чух та пӗр ҫула йӑлт пӑхӑнчӗҫ мана. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Григорьева Алексей Ургалкинпа «Хура ҫӑкӑр» спектакльте вылянӑ. Унтан нумай вӗреннине, выляма ҫӑмӑл пулнине, пӗр-пӗрне пулӑшнине калать артистка. Тата питӗ вӑйлӑ художник пулнӑ. Вӑл малтан, вӑл малтан хут ҫине ӳкерет хӑйӗн сӑнарне мӗнле курать. Аха. Хут ҫине ӳкерет те кайран ҫав сӑнартан ҫав хӑйӗн ӑсне, халне, пӗтӗм талантне ҫавӑн ӑшне кӳртсе лартса ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлет. Эп тӗлӗнсе кайнӑ унтан. Алексей Ургалкин паллӑ артист кӑна мар, пултаруллӑ режиссер та. Вӑл Александр Островскийӗн «Аслати», «Усрав хӗр», Антон Чеховӑн «Чие сачӗ» пьесисене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Радио тата телеспектакльсенче хутшӑннӑ. Вырӑс кинофильмӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш культуринче тата искусствинче Алексей Ургалкин тарӑн йӗр хӑварнӑ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине те пуянлатнӑ вӑл. Алексей Константинович Ургалкин. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юрий Марков. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче хими хутӑшӗсемсӗр пысӑк тухӑҫ илме йывӑртарах. Ӳсен-тӑрана хурт-кӑпшанкӑ ҫисе яма пултарать е ҫум курӑк пӗтерет. Ҫакӑнтан сыхланма Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ пулӑшать. 90 ҫулхи предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Завод 1930 ҫулхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пӗрремӗш тавар – фосфорит ҫӑнӑхӗ кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче авиаци заводне кирлӗ продукципе тивӗҫтернӗ. 1947 ҫултан хими хутӑшӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра «Август» фирмӑн филиалӗнче ял хуҫалӑх валли 100 ытла тӗслӗ им-ҫам кӑлараҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ. Паха тавара Африка, Кӑнтӑр Америка ҫӗршывӗсем таранах ӑсатаҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑш пайӗ ҫӑм курӑкран. Ҫум курӑкпа хирӗҫ кӗрешмеллисем, тырсене протравить тӑваҫҫӗ нумайӑшӗсемпеле. Заводра 750 ҫын ӗҫлет. Кунта ӗҫ династийӗсем чылай. Валериан Ананьев предприятире 40 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ӗҫ условийӗсем, шалу укҫи тивӗҫтернине калать. Пирӗн завод ҫынсене пуринчен те пулӑшса пырать. Ача ҫуралсан та, пенси ҫине кайсан та укҫа парса пулӑшать. Ҫавӑнпа та заводра ӗҫлес текен ҫынсем питӗ нумай. Кӑмӑлпах ӗҫе килсе вырнаҫаҫҫӗ пирӗн завода. Чи маттуррисене ҫулсерен заводӑн ӗҫ ветеранӗ е заводӑн хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ ятсемпе хавхалантараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан 10 ҫул ытла ӗҫлекенсене предприяти хушма пенси тӳлет. Нина Тимофеева предприятире 24 ҫул тӑрӑшнӑ. Ӗлӗкрех ӗҫлеме йывӑр пулнӑ. Вагонсене алӑпа пушатнӑ, чӗр таварпа тивӗҫтернӗ. Пӗр сменӑра ҫӗршер тонна талькомагнезит авӑртнине калать хисеплӗ ӗҫчен. Паянхи кун предприяти кал-кал аталанса пыни, ветерансене манманни савӑнтарать. Ҫамрӑк пулсан тепӗр хут килсе ӗҫе кӳлӗнме те хатӗр, тет Нина Игнатьевна. Заводӗнче, территоринче пӳртсенчен те таса, тусан пӗрчи та ҫук. А эпир куҫ курми тусан ӑшӗнче ӗҫленӗ. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑпа район хыснисене «Август» пӗрлешӳ 3 миллиард та 500 миллион тенкӗ налук тӳленӗ. Социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме 650 миллион тенкӗ хывнӑ. Завод производствӑпа танах социаллӑ программӑсене хутшӑнса пырать. Эпир районта социаллӑ объектсене, бассейн, стадион, канмалли парксем турӑмӑр. Малалла та поселок аталанса пытӑр тесе эпир бюджета тӗрлӗ программӑсем валли укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Кулленхи ӗҫсем район малашлӑхне пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Андрей Шоклев, Игорь Зверев.